Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 9 tarík Septembor 2025, Mongolbar. Duniya bórot asé dé tamám Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor Bormát ar duniya bórot Rohingyar mutallek solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bangladecór hókumotor armir zimmadaror torfóttu goto hailla eggúa boyan diyé midiyar muúntu. Íbaye hoódde gelde ek macór bútore Arkanottu Rohingya ókkol 750 zon foijjonto Bangladecór mazé bodhar faraiyaré foóñiccé goi, ziín muktalif kemor mazé asé. Iínor furafuri malumat hóbor armir torfóttu asé dé yiánoré midiya konfarensot hoiyé. Aró hoódde armir ofisar Muhammad Cófikor torfóttu furafuri iínor tamám zagattú malumat loiyaré hásil goijjé dé yiánoré hoiyé. Motolob, ehón ehón Arkanot e zalem terrorist Mog bagiye Rohingya ókkolóre fottí minote, góndaye góndaye kotol am zulum gorédde iínoré bordac gorí nofariyaré kessú Rohingya ókkol Mongdu Busidongot asé dé hítara ehón zeén gorí fare héen gorí Mog bagiré thiañ di ar mura rasta bái ar doriya farai héen goríyaré híjorot gorí aizar goi. Motolob, ehónor woktór mazé e zalem terrorist Mog bagi, Mog zati ar Bormár mazé asé dé Mog bagiré sáñt de dé oinno NUG, híyar baade NLD partir sordar ókkol, iín beggúlune ehón eggúa Arkanottú Rohingya ókkolóre sáf gorí niyalai félaibólla, zibá gelde 70 bosór lóti Mog Bormár plan accíl, híbaré arekbar ehón uskai dibólla bóliyaré bicí bicí kucíc ókkol gorér. Zeçé e zalem terrorist Mog bagiye edda hottú Arkanot siyasot alok torika loi, ar edda hottú Bormár polotik arek torika loi. Yárfore duniya bórot ar dhilla siyasot ókkol gorér. Ehón Mog bagiye Arkanor moidanor mazé zendilla foukas diya noder, héndilla lobit ar polotikol tu bilkúl sáf goríyaré Rohingyar somojdar buzóiya fottí tobkar maincóttu uán buzón sáde duniyar mazé larái hodé híba moidanottú cúru ó, mogor hótom óde thibilot, hótom óde duniyar insán insáfor mukor mazé aníbolla bóliyaré héndilla hálot ókkol sairó hottú toiyari gorér, ziín Rohingya ókkolóttu ehóno ek fúçi buzónot nuaiyér. Hétolla wokti tor uore tuñí zodi ek sekendolla, ek lofzolla golti goijjó dé óile hom az hom 20 bosóror tolar mazé zagói. Hétolla ehóno Rohingya ókkolóttu siyasot hámaka ondilla gorí gorón sá, zendilla duniyaye sá, ar zendilla duniyar mazé tour torika kanun asé. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, tuñí zeéñtte kamiyab ói zabagói, héeñtte tuñí tuáñr nizor mahóloré bodoli félo. Kiyólla? Tuáñr ducmone tuáñre oóñtte lóti zane, zeéñtte lóti tuñí kessú nuaccíla. Hétolla tuáñr tamám kamiyabi tuáñr hítattu aró beétor ducmon ar tuñí lot nofaibá. Hétolla hás gorí híte honótor mazé tuáñre toslim nogoríbou. Híba zibá óuk goi, tuáñr fottí kamiyabir raz, bútoror hotá, baáror hotá beggúlun zane dé hétolla. Yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor, aijja 9 tarikór din hás gorí IIMM UN e banai diyé dé Independent Mechanism, ibár zimmadar Thomas Andrewsor torfóttu aijja eggúa boyan diyé, boyan híba ehón ehón hás gorí UN or matahate insáni hókkor háitbaror mitin isáfe ehón solér. Ehón híbar mazé IIMM or zimmadare boyan diyé dé, hás gorí Arkanor mazé ziín Rohingya ókkol asé híinoré edda hottú Bormár zalem military council hókumote nosol kucí genocide goijjé, ar edda hottú fúañti fúañti ehón Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye. Ehón IIMM or torfóttu hásil goijjé dé reportoré hás goríyaré Geneva Convention zibá ehón ehón human right, insáni hókkor mitin solér, ibár mazé ze report fottí bosór ekbar zoma goríyaré baade yárfore elan de dé. Muntu Septemboror 30 tarík ar hoddin asé dé UN General Assembly óibar age age iín beggúlunore toiyar gorédde. Héçe bútore UN or matahate asé dé tonzim ókkol óti ar ICN óti iín beggúlune mustokil muttafekor sáñte zeçé 600-or uore goba ókkol ar 1300 foijjonto endilla mamalare ekkattha goijjé, ziín hás gorí ICC kuthor mazé mamalare tulí diyé dé yíano híbar boyanottú zahér goijjé dé yían hóborot leikké dé ettú zana giyé. Aró reportor mazé Arkanor mazé asé dé Ruáingga ókkolóre ek dhákottú Bormar militari kaunsil hókumote ar ek dhákottú zalem Mog bagiye dunú dháiye kotol-am zulum goijjé dé, iínor hélaf tamam cis malumat foóñsai diyé hén hoiyó hóborot leikké. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Ehón ehón Bormar mazé asé dé kessú politician ókkol ar kessú endilla profesor nami dami siyasotdar ókkole arekbar Arkanor Ruáingga ókkolór uore noforoti boyan ókkol ar noforoti elan ókkol diya cúru goijjé. Wojá óiye dé Bormar militari kaunsil hókumote ehón Ruáingga ókkolóre honó zulum nogorér ar Ruáingga ókkolór hélaf honó boyan noder. Ruáinggaye zendilla goríbo goróggoi, Bormar hókumot Ruáinggar mamalar uore ekbare nizam. Ehón arekbar Arkanor mazé e zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolór uore zibá kotol-am genocide goijjé, ibár mazé yó Bormar militari kaunsil hókumotor torfóttu kessú boyan ókkol diyé ar mustokil sobut ókkoló niyalai diyé, hás gorí ziín Hoiya Sirit ar Mongdur Fosintu Foyazifara Sorot Nafot Doijjat dhiya ókkolor mazé ziín Mog bagiye zulum ókkol goijjé, híinor duniyai bórot mozbut awaz ziyóttor mazé boinné international community ye elan diyé, hás gorí 45 Right óti, Human Rights Watch óti, aró UN or hissá asé dé héndilla NGO, INGO ókkole. Ehón ziín PDF ar NUG asé ar Bormar mazé NLD partir manúic ókkol asé, beggúlun arekbar Ruáingga ókkol Bormát nuaccíl héndilla boyan ókkol, ar Ruáingga ókkol Arkanor honó hissá noó, ar Mog bagiye Mog zatiye bicí behétor ehón hamor anjam der inkilabor mazé hén hoói ze noforot ókkol uskai der, iín beggúlunore Ruáingga ókkolóttu bicí dhákottu nozor diyaré iínor uore amol gorónnan bicí zorurot óiye. Zendilla Mog bagir asoliyot duniyair muntu fehecán óiye, duniyaiye siní faijjé. Zendilla kessú hórkot Ruáinggar activist leader ókkol ar hás gorí Bangladecór muhajirin Ruáingga kemottu gorónor zoriya, zendilla goto hoyek din age ICN committee loi ar kessú Koksbazar conference or mazé kessú mehénnot ókkol goijjé, ziínor zoriya ehón e zalem terrorist Mog bagi óti ar Mog bagiré sáñt dedde NUG óti ar NUG r media ar Mog bagir media iín beggúlun ekkattha óiyaré ehón endilla hodún hórkot hálot foida gorér, ziín muntu zaiyaré mamala bicí dhoóñr ói zailégoi, hál goittó honó rasta foijjonto notáibo. Zendilla ehón Mog bagiye UN General Assembly óti ar duniyai bórot muntu zendilla meeting ókkol Human Rights Watch ot ar Geneva mazé óibo, iínolla alok alok lobby team ókkol hire goijjé, iín beggúlun Ruáingga ókkolóttu malumat loi hon zagar mazé hondilla gorér, iín beggúlunor fisóttu fottí zone mehénnot gorónnan ehón woktítor uore becá bicí zorurot óiye. Aziyar hóbor óiye dé eddúr. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.